Give and take policy kache don dun de chebak langsi KSA hinpen kache song asai ke deng. Prilu terang arong along don chingrum lokhimon adowan along ikisong. Aruni phai cricket home army rongning kreng along an karbing lungloi kreng ke palida. Amar Jiwan adawai kinang ji atuma phan isi birta kemi bangso adawai non ke karbiang long pen west karbiang long along setami long pon ikji lapenan parta nanglina hok damde hem top lun pen nangli hem an nangke pathon kok mate home delivery our sai setami do ikji lasi humri ignon Amar Jiwan nili kuan lo ni Doktor along ase ke celang doktor adawai ke cu nili cu an culu celang lo sita mimi la pentenon ilitung karbi hijan ili musu tum ansusi Amar Jiwan adawai ke paklang dun pen kiwan ke tek pen ke cini pen nili phan la so adawai nili ke cu endun long ke cu dun long pen nili la anak ke su pen nili thur un ipin pen akesu Amar Jiwan adawai kicusi nili non kimelo gastrica ke sopen inangan dolo sita gomna dawai kapusan si golaghat pen pakapre pharmacy pen ke ban chupik lo ador ke so dawai chupik lo bonda thana lang thek long le bonda Amar Jiwan ko abangso ayurvedic dawai ke chupen prai chiklo jonian bang ni chutang lo bangso ke chupen ni ang thek chi long si non ni ke jun da chu mu chot lo ni ning ki kru ka thok vai ki su la pen ke pokso pokang la ka tuk ven ta non ni pon bo mo son si ni li che thek long lo klar dak pen kachini ji aphan troxy 5 hini trop pho 5 troxy nerke palong humri ignon Adap kemi kardom nangli tuma phana pajeri lo kardom pine birta ton pen arjek tha kedam ta por hut Assam pen Meghalaya state angbong longle ahoi kachepa king ponja phanpura Meghalaya CM Conrad K Sangma pen Assam CM Dr Himanta Biswa Sharma atum chingwai chingsai ponsi Union Home Minister Amit Shah along anta kachingwai asai dingpon lo Bangsu kachingwai padopon de penapi West Karbi Anglong pen West Dante Hills District mate Meghalaya State ahoy along bangke pejo pen ahoy alam pen ajok nangchar vo bomsi kedamtang jang mini phai kre troxy pen non an chiklo ejon plengkai an soluk sodak amongwi ham hidat lo ahoy along soluk soda phuthak monsam ke pathir ponji phanpura KAEC CEM Dr Tuliram Ronghang pen ja ponsi kedoan ratcharya song lapen hamphanga song atum pen Diphu Arboretum Camp Craft Center along kachingwai padopon lo Bontar laso kachingwa aphijo ningkreng teron arong along abang ke hon himimi chomang atun inut akar bia hem mi kai bidam chok bang sojo kedamtang aruni phai krep ho arni Karbi Students Association KSA pen methang asahem Diphu rong ni hangalong kachesong asai dengpon bangso kachesong ahut Karbi Anglong along le kapre kaphan ki PG po bangke nitum chekhoi dun thekhe Napen give and take policy bangke ni tum chedon don thek thei pusi hang sarlang pon West Karbi Anglong along le block 1 pen block 2 along le bangke Karbi Anglong aphan si pek bet lo pusi kedam tang 1952 aningkan a hoi ka che pek ho che thak bet lo bonda non bangso give and take policy nang klang det mana phia bangke puthot long le a hoi alam pen soluk sodak nang do kopli lo pusi KSA claim bang pen nje pon rada tum unale turpak pusitame ilitum kyun e ason si mandam kopi poloma polotang te pinarisi haladak army kenang ji an army ave police deploy ningan deploy play bang Meghalaya pen ke bang ke government agent si kachera pen si bang ke ili Karbi Anglong long le long lut po Karbi phana reng paso po Karbi property me thor pola puson sinang cheman bom lo sitame ilitum Karbi Anglong pen polotang te pinarisi khanduli dat kali army dat kali ladak akisung ke ilitum block 1 block 2 Block 1, Block 2 ke ilitum in the year of 1950s anikau rut bangke jija Assam government में Meghalaya government kachingwai hut ke Block 1, Block 2 ke la bangke Karbi Anglong asi piat lo pusialang dum chingwai lo puai bit besame non give and take a policy nangkang lo pupen ke ili Karbi Anglong long so look so daga tomon border ira long le lo la sila so media tu ni likachone ri kang tu ka bangke la lo je
block 1 block 2 la pen khanduli area long to an jun tu border area Karbi Anglong long kachira don halada ka bangke police atum mate army atum on dung pen deploy lang po bangso longlea hoy kache rai duna joini alberti mo bangke arenga hunkeso ahi kang tangra jok guwahati rongso pialong ansi sejelang damnang koklo lasila puan hangjo hang hai anta Karbi Anglong Autonomous Council kachare atum langdun prong puta kache songa hod ningje ponthu alang litum 1951 pen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council long that pen apit non puan till 70 years to that apin apista me border area long non puan development bidam the halada thana sitame jila thana sita bidam thekhe towar sitame mesena towar pondek the ajoksi non puan ta halada gabang border issue bang no anta labang do bomlo ba do welo Lasenon prabjin pen ahoy kido akar bia tuma phan ke raikom ji aphan armu okso pen danglo raikom sai ki aphan adim along an toy pen adui ahoy along monsam pathir pon serak nangji puta kache songa hot ningje pon News report Karbi Anglong Live Socheng Dhanta constituency ka parlo parkup anglong hawar prilu terang arong along isi dowan long re angkang don chingrum lokhimon dowan long igesom lapen arona mai paman pon bangsolong lokhimon sangha terika mamaya maipu gandhiram te mongche tong dunsi lokhimon arona tang than pa jermi pon patumi aruni phaikre pho arni parkup anglong habar prilu terang arong along lokhimon dowan long ikesom lapen arona maya long kicheng sia jai mek ada por phai sirke apor lokhimon dowan long ikesom pangcheng ponsi lokhimon adowan arona mai pangcheng ponthu Pini labangso Lukhimon arona tang pen alang litum isi dowan longri angkang don chingrum Lukhimon lapen dowan long ekesom lapen arona mai pini ladak prilu terang arong si alang litum bipon lo alang litum cuke damtang penanganan ningkan alang litum dak prilu terang arong arar tum bangke Lukhimon arona tang alang litum ardomardi pensi alang litum ladak khorsima thoyan si alang litum dowan lalangso karchu penanganan alang litum cepaduk pon bom bang bom lo sidami lasom lamang so alang litum ki sunga lampat mathasi ladak don kebet sidami alang litum cirung cerek si alang litum pini bangke long ke som mate anam dowan alang litum Lukhimon anam dowan ke labang so long ke som amai alang litum deng polo la ladak labang so mai long ni ki tek ponong lo penangan alang litum central committee penceng lo rong berong thak penceng lo Rupi lang so at hoy penceng lok penangan risoi jang penceng lok kuru potum penceng lok penangan ladak lang litum alira lon pen hamena pinding sumpot pen alang litum labang sulong eke soma jai megalong lang litum nang chitong nulo pen non malom supporting pun daltung central committee depan karcho mai sami dupo lapen arna marona tang pen alang litum kirton sami lun pon po lapen pini labang so Lukhimon arona tang pen sialang litum long eke som sami jai megalang litum deng pon lo Bangso arona maya long Lokhimon amilur me thek ke kai lapen kardom kardi lapen kero karcho Lokhimon aron ajutang pencheng lok kedo ke thak anparta Lokhimon apindeng sumpot alam the Lokhimon sangha central committee mai phu gandhiram te mung pensi arona tangalam than pachini pon halapu Prilu terang arong araratum kedam tang arni pensetame penang ana ningkan pen Lokhimon adowan chardom chardia phan akaheluan paliponang koklo la sojok non Lokhimon aron ki kroyarat nang bathusi bangso hawar pen dowan isi donangji pupenajok Prilu terang arong along Lokhimon adowan longi sompon tanglo bangso Lokhimon adowan long iki somalong Lokhimon sangha terika mamaya maipu Gandhiram timung maipu barim boloram phangcho riso ejang maipu Prodip rongpi lapen arun teron anparta Lokhimon aron ke khoyara ratum chetong dunsi ing samjin pen pachun pon labang so mailong kaduk kabe pini labang so khorsima thoi alang le tum dowan charia mai pu chun bang pen danglok grupo la pen rong saru besar pen danglok pini hadwan tin halong ritin atum nang chitong dun nang charap nang chito dun pen pini labang so sai angde alang tum teng pon News report Bikram Teron Karbi Anglong Live Sojang constituency ka parlo lapen
Hamren Police Station angkang keramtang aruni phai krege thomarni di phurong sopielong Karbiang Autonomous Council pen hamphang song doan adui ahoy puthak kaching kiching waya phijong Meghalaya pen West Karbiang Long ahoy mukoram rongning kreng terona rong along abangki honthe me achoma atum edon akarbia hem mi kaitikang choksi pangjir thangan pinlo West Karbiang Long pen Meghalaya kache koinot ahoy long kedo arong pulote rongning kreng terona rong ta eronglo Halabangso rong ningkreng arong along non an don plikep sosiara ratumdo. Lapen bangso arong araratum rong kacukim tang ningkan trok sikep sosepenta bangso hawar along si dot hak bomlo. Bonta bangso rong kedam tang aruni phai krikit hom aning ve hon the me achomang atum edon karbia hem me kai dekang choklo. Bangso rong ningkreng araratum ki do ke thak ki sung kachini je aphan Karbiang Long life pherangke samsing ingti adimalong an palidamsi ratpen chingki jathan padodam non ni lida ningkreng arong mate rong ningkreng long sedolo ladak don plike ba hem tuna tum kaboche ningkan troksi kep pen athak an ladak kaboche hor mate la bangso hem tuna tum kedo pase la bangso rong along la dak kachoboche ara tum same don tin mata don pen don ni litum dam lo kera ba hem mate sarkar pen non alam Kongres sarkar IAY ta hola pen non BJP government hot mata PMAYG ahem so kerapon pacetang thelo puse penangan council la chari tum tim Karbiang Long tum ningje pon lo same dak arong don tike ba hem tun ke lason hen la hako phusar tum ka boche hura son se pinyarnian se tame hem tun bang boche nangla na se dak rong sor pen ke thana teng bolorang te Sarkar bena kerap puket hangna tabe sekolah hami humwet du pusinang thandun lapen ration card ke dam tang ahut ke ration card ta pipon lo samel la bangso ration card ta menon ke ong du ration card ke block et pusi than pon renti la se ke ong du alam ke eli tum daga rong asor tum penle lam thiar jipon sena non nili tumbang ke ini sangat card bang nili tum idon ben doni ke du sitak me kawe tum ski ong lah hala inu bahini tum nang thandun lo ke du tang ta me injak tum han ke block et palam nang hin pen aprang hut ke ang ton ta du lab lo sita me koson son tong ki claim hol lo ne amat si ang ton chipon thu man non bang ke awewang lo long lewang lo Bangso hut ke thekdam long ateng pulote rong ningkreng arara tuma phana bangki Karbiang Long Autonomous Council long kacharia sarkar atupen kerap ponang thek long pon pelang Jiriken deng pen Samsung ingti la pen lang hem phi pen bersing tiso Karbiang Long live Kang huatum siki unma mate nangkene babang siki unjima puwa sontak thaksi aruni phai krep ho arni le thota kang hua thengpi ingnam rai ko masai khatum kenep thulong Kedamtang aruni phai krep ho arni adapor phainer keba porpen Deupani Forest Beat Officer Rajas Lek Thelapen arisang hotum methang asai cheklem bom mahut mate kaike ke do kachrok tok pana jok pardun ron pen keplak kang hua thengpi kenepon thulong Sonsi kenepon che kang hua thengpi Sironejan range ke parlo athak arnam langpi mate Deupani ingnawa jolong ke patu kang hua thengpi keplak tang kepang som hup thekdam long loksi Deupani Forest Beat methang asa hemalong chewandetlo Deupani Forest Beat Officer Rajas Lek Thepen lam thena ke pachini do na tengke keneblong che kang hua thengpi amen teta chap hendo lapen kadu kabe keplak tang abengta beng troke ra pho ando lapen hithialong ador ki jum nai seta suri phokebra hini an bak doji keneblong che kang hua thengpi forest long arona tengpen seize that bangso pora hut ko masi kang khuma mate kang khuvek abang photuma phanke ne ponlong leder lupusi birta long kilir seng atheng pi kerot kang hu erojoksi rv ke jangje hidi langkawe sokichu elong le aningkan lo lapen botol bokan anta memire rasonsi thek ponlong lo anparta thengpi thengprang ki jumbom pena joksi ke phang ok mate temperature ta lit chet lupusi beat officer Rajas Lek Thepen ningje ke ba porpen Nilitum methanga sahem mate office pen barsi kai ke asona tha patrolling kedam than staff pen barlo la pen nilitum kedam adim la ke apar Deupani asa apar Deupani long kedam una hot nilitum towar long check arum long nilitum thing pi thek mon lo la ka thing pi le tita chapa la bang so thing pi la ke kang ho thing pi asila bangso thing pintum thek lok pen adung re
ahim fudujima puntumar juholo stami adungare hema bipe habidat pena jok lapen karjo thai ka pena jok labang so thing pinili tum puthot labang so sing pi sit ponde sini tum deopani forest office ami tu labang so thing pi chewang mani Bali pathar pen projen terang Karbi Anglong live. Aruni Bhai Kripor ni Taliban ke charipon Afghanistan adet Ministry of Mines and Petroleum MOMP a spokesman Homyon Afghan hinpen ke pachini pon atengke Taliban government hinpen investors atumaphan akenang sorabar sayan kipi pajir ponlo. Labang Sohud, Minister Hinpen Afghanistan oil and gas sector along ka invest na tumaphan kachuro pajir ponlo. Lapen kevangjilang arni Prabjin pen Afghanistan ader arlo pregjam along rielong gas lapen jang thu ki phura sai sitami pangcheng ponda prang poputa thangpon. Kabul Afghanistan ader economy paching thur ponjia phanpura kedamtang ar ko echiklo Taliban lapen Chinese company ang bong Amu Darya Basin along pen jang thu ki phur ponjia phan lamdon chetoklo. Labang so lamdon lake Chinese ambassador Wang Yi lapen Islamic Emirates along senior members atum kedua hut atheng nosi chetok ponlo. Afghanistan Acting Mines and Petroleum Minister Sahabuddin Delaware Hinpen ke pachini pona tengke kecheng ningkan ke thoma bangke $540 million sosia tangka pen kiri kelanga sai alongsi invest ponpo. Lason si halapu Afghanistan Chamber of Industry and Commerce atum setami isi dead along dihin kaching thur ponji aphan ke foreign investment akenang so lapen laso along ke riso ejang atom phan voreng abar sai setami longdun po. Pinpur damsinang Afghanistan ader along government ingraipon at pen akimi government karja pon tuahut China lapen Taliban angbong pregjam contracts kachetok pon along $2 billion investment pipon lo. Nonamat period he adang that doan setame Taliban government atumaphan ke officially recognized pon pelang. Poi phit setame China ader penabangke Afghanistan along ongdung investment ki pidun thek pon long lo. Afghanistan pen non amat ke pregjam adet pen investment kiri lock athe United States hin pen Afghanistan atangka ke non amat ke khangche. World Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini Adap Abirta ke responsi kang tonik lo.